Oi, armu kava, nang bang doko ho. O, hem si do jo, armu bichuva. Lapu arlo an bang juno armu jo. Ladak angbong arum. Oi, to armu. Ladak angsong ke armu jo. Oi, to armu. Ba armu, pine kam sik jik ason dum ho, kai vangve. Ai armu, sik jik akam ke ave. Mothe, meeting along ebong bak apharman chohangdun nang ma pu. Meeting armu kodak lo. Ne ke arju thulongle he. Ha, jaho, Teron rong kangbura hem tang ho. Lasi ebong bak apharman chohangdun nang ma pu. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Eh, chenam ta kopi aparty atum lo armu. Eh, aparty atum he, PSKP aparty atum tang ho armu. PSKP pu armu. Ti armu. Lake non akimi aparty lo bo armu. Lasi latum abang ke poisa dopik lasi ebong bak apharman chohangdun nang ma pulo. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Ti armu hangdun nang ho, hangdun nang. Tangte meeting nung le pale dun nang bo armu. Apor dolo le yo. Dante. Ho, sarpi netum pu rong berana dam idai ho. Lasi nangli dar klui tahai. Lake, lake, bari loke. Mo hem kevang e krep krep thur thur le poke. Hem nangpu sobji. तुमसे ना हो पाएगा। Lan eji bo ni armu ta. Di armu. Dar armu dama, nangni kai ta lapulo. Bang daprang de, bang daprang, hem aleng veju. Ne ta nephu hem si arti ok jin ho. Kardom hode rat atum, pini meeting chengche aphrang aphrang nanglitum aphan alohi nangpachini pon lang dei. First pachini pon cheng abang lake Pinku sir. Kardom. Alang lake PSKP Youth President lo. Adunthu pachini ponji lake Rengka Baideo lo. Kardom hode. Lata PSKP klem abangpi lo. Aphi thu pachini ponji abang lake itum kachetoidun mate candidate sir Tongde Khanse. Kardom rat atum. Chongholo rat atum, nangli Richard de piktha sir aphan ke ho. Lasi apor akom son don marli. Lasi sir aphan lam pathan pon nang dei. Kardom hode PSKP klem abangphu atum. Nanglitum aphan meeting alam thanthe aphrang aphrang PSKP pu alamthe klardak pen nangthan pon lang. PSKP pu alamthe lake poisa keron aparty pu dei don marli atum. Lasi don marli atum, PSKP aparty atum along ke tangka ta dopik ho. Lasi ili monit atum akar-i ke tangka, tangka le do ta ajat le dolo. Lasi pirthe along ke tangka henlo kethenei. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। Lasi rat atum, PSKP aphan vote pira pahai non. Adon 3 lakh pho pho thu ke pachetang lapu don marli atum. Lan chota kelang anta. Adon tin abangphu tin aphan jiu kepet abangthu ke pachetang lapu. Athe non ke wrong number akai adin mati. Lasi abangphu tin aphan jiu kepet abangthu ke ne ahin pen ron pachetang pon lapu. मजा आया। La-an pensi ne lamthe ri bik cheklo, kardom. Choro lo itum asar aphan jumesen jumesen alam nangthan pon apot. Lasi pini meeting la-ansi judi koklo. O sir, netum ke Rongpi arong masi nangtongdun ho. Lasi hor ebong bak horma nangtekang ta ho. Athe nangsi haivek pu mati sir. Di kormo bichua. Haivek pu ti ma kormo kava. कैसा लगा मेरा मजाक?